Sorry ass DJ. Dalam keadaan sehat ya. Iya. Nah, sekarang di episode hari ini kita mau unboxing mainannya Tirta. Nih mainannya Tirta. Oke, mainannya Tirta. Kita mau buka ini nih. Tara! Apa ya guys? Ini ada perlengkapan cewek ya, karena Tirta anak satu yang cewek. Ini kita mau buka ya. Nih, ini kita buka yuk. Kita buka ada apa aja ya. Oke. Ini pakai plating nih. Ini kita buka dulu ya. Waduh, platingnya susah ya. Oke. Ini tinggal di setting doang. Bisa. Papa Ini kan. tahu. Nah, ini kita buka nih. Oke, ini tasnya nih guys. Jadi dapat tas juga nih. Oh, ini nanti buat tasnya. Yeay, Tirta. Oke, kita coba ya. Ini hair dryernya guys. Oh, bisa pakai baterai. Wah, bisa pakai baterai. Coba nanti kita isi baterai ya. Baterai apa ya? Ini apa? Oh, baterai gede satu. Coba baterai gede satu. Coba ya. Nih, baterai gede satu. Aja konsepnya tuh. Bahannya lengkap, ada hair dryer, ini ada tuh banyak ya, ada cermin, ada jepitnya. Oh, jepitnya ya. Jepitnya ada roll. Roll bayi ini mah ya. Tuh lihat ya. Apa nih? Fancy kit. Nanti harga ada di deskripsi, bisa dicek ya. Ya kan? Coba main, kita main. Main ini tank. Dryer. Ya, terus bisa buat kaca. Ini kaca lagi. Ini pegang kacanya. Pegang kacanya. Kacanya. Ini ada jepit-jepitan. Ini juga ada make up. Ada make up nih. Oke guys, jadi itu aja. Ini udah bisa nyala. Ini bunyi ya, kalau dipencet keluar angin-angin gitu. Ada bunyi kecil-kecil gitu. Jadi itulah lucunya tuh, Tirta lagi sama mamanya lagi dipasangin jepit-jepitannya. Kacanya lagi dipegang, sama ada make upnya. Mana make upnya tadi? Ya, jadi tuh Tirtanya. Ini bunyi guys, ini bisa bunyi, bisa keluar angin tuh. Wih, dryer. Oke, semuanya dadah. Jangan lupa kalau suka video ini di like, subscribe ya. Dadah, sampai ketemu lagi di video unboxing mainan lainnya. Bye-bye. Sorry ass DJ.